Eşim bana derdi ki sen horluyorsun, horluyorsun. Hatta bazen öyle bir ses çıkarıyorsun ki kendin uyanıyorsun sesinden falan. Bugün çok kullanışlı bir şey yap. Gece jeli. Horlamaya karşı bir şey. Senelerce horlamışım, haberim yok. Eşim bana derdi ki sen horluyorsun, horluyorsun. Hatta bazen öyle bir ses çıkarıyorsun ki kendin uyanıyorsun sesinden falan. Hiç inanmıyordum. Fakat bir gece cep telefonuyla çekip bana dinletince inanmak zorunda kaldım. Kulak burun boğaz doktoruna gittim ve konuyla ilgili hani burun yollarımda, boğazımda bir defekt var mı, bir engel var mı bunu gösterdi. O da bana evet dedi. Burnumun içinde konka denilen yapıların şiştiğini, onları lazerli yöntemle küçülteceğini söyledi. Ben bunu yaptım. Çok da işime yaradı ama gelin görün ki bir 3 sene kadar oldu ve tekrar horlamaya başladım. Bu sefer tekrar ameliyat olmak istemiyordum. Uçucu yağlarla insanların çok rahatladığını keşfettim. Çok tatlı, çok güzel bir jel, böyle gece yatağınızın yanına koyuyorsunuz ve o sizi rahatlatıyor. Burun yollarınızı açıyor, boğazınızı rahatlatıyor. Çok daha rahat uyumanıza neden oluyor. Bunun içinde neler var? Şimdi ekranda görünecek malzemeler. 4 tane uçucu yağ kullanacağım. Bunları inhalasyon yoluyla kullanacağız. Yani o jelin içine hapsedeceğiz ve daha sonra koklama yoluyla kullanacağız. Mercan Köşk uçucu yağı özellikle gece apnesinde bile kullanılıyor. Ödem çözüyorlar. Yani o burun yollarındaki, boğazdaki şişikliği indirmeye yarıyorlar. Bu jeli size yapacağım ama önce başka bir takım önlemleri daha söylemek istiyorum almanız gereken. Bunlardan bir tanesi yastık. Birazcık daha kafanızı böyle dik açılı tutacak şekilde olmalı. Yani şu resimde gördüğünüz gibi. Yatış pozisyonu ise sırt üstü değil, yan olmalı. Yan olduğunda o boğaz yolları tıkanmıyor, daha açık kalıyor ve daha rahat uyuyabiliyorsunuz. Bakın pozisyon şu. Yatmadan önce süt ürünleri tüketmiyoruz. Evet, öncelikle suyumuzu aldık. 90 mililitresini kaynatacağım. Suyumuz kaynayana kadar size kısaca bir bilgi vereyim. Uçucu yağlar ne olursa olsun, ne yoluyla kullanırsanız kullanın. Öncelikle vücudun görünmeyen bir yerinde, özellikle de mesela şu bileğin arkasında test edilmeli. Ama kesinlikle bu yağları alıp direkt sürmüyoruz cildimize. Bir damla yağ ile bir çay kaşığı veya tatlı kaşığı tatlı badem yağını karıştırıp öyle test ediyoruz. Koyuyoruz, sürüyoruz. Üstüne bir şey sarın. Yara bandı falan gibi bir şey de olabilir. Ertesi güne kadar eğer herhangi bir döküntü, ürtiker olmuyorsa o yağ sizin için zararlı değil demektir. Ama yine de doz aşmamaya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hamileler, emzirenler ve karaciğer problemleri olanlar kullanmıyorlar. Kesinlikle doktorlarına danışıyorlar. Suyumuz neredeyse kaynadı. Bunun içine tuzumu koyuyorum. Eriyene kadar karıştıracağım şimdi. Çok önemli bunu eriyene kadar karıştırmak. Bakalım. Şimdi de jelatini döküyorum içine ve onun da eridiğinden emin oluncaya kadar karıştıracağım. Şimdi de suyun şöyle ayırdığımız 30 mililitre kısmını döküyorum üstüne. Birazcık suyu sıcaklığını azaltmaya çalışıyorum böylece. Şimdi tam olarak eridi. 2'şer damla, sadece 2'şer damla koyacağız. Ökaliptüs yağımı alıyorum önce. Lavanta yağımı kokmaya başladı bile. Nane yaprağı yağından. Mercan Köşk'ten de 2. Mis gibi kokuyor bile arkadaşlar. Evet, şimdi bunu, aslında buna biraz da boya katılabilir ki güzel görünsün diye. Şimdi gıda boyası da koydum. Nasıl olsa yemeyeceğim veya bir yerime sürmeyeceğim. Sadece koklayacağım için kavanozumuza döküyoruz ve buzdolabına donmaya bırakıyorum. Kırmızı gece jelini kullanın ve aşağıya yorumlarınızı eklemeyi unutmayın. Abone olun. Tam şuraya.